puji bagi Allah, Tuhan semesta alam yang telah menciptakan kita ni dengan sebaik-baik ciptaan. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Kita ni bersyukur juga kepada Allah Subhanahu wa taala kerana masih diberikan nikmat kesihatan dan juga nikmat yang paling besar, yaitu nikmat iman dan Islam, sehinggakan dengan nikmat-nikmat tersebut kita digunakan dengan sebaik-baiknya, yaitu dengan kita ini sama-sama beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Contohnya menunaikan sembahyang fardu subuh secara berjamaah. Ketahuilah bahawa kita ini insya-Allah sudah mendapat yang lebih baik daripada dunia dan juga seisinya. Kalau 2 rakaat sembahyang sunat qabliyah sudah baik daripada dunia dan juga seisinya, apatah lagi sembahyang-sembahyang fardu. Insya-Allah akan banyak kebaikan dan didapat di dalamnya. InsyaAllah tazkirah kita ini pada sebuah Jumaat yang penuh keberkatan dan rahmat ini adalah berkaitan dengan pilihlah antara nikmat ataupun nikmah. Bunyinya kurang lebih nikmat ataupun nikmah. Nikmat dan nikmah ini adalah dua-duanya berasal daripada perkataan bahasa Arab. Nikmat artinya nikmat yang selalu kita ni dengar, yaitu kesenangan yang digunakan di jalan yang diridai. Tapi ada juga nikmat ini yang disalahgunakan. Sedangkan nikmah ini adalah pada asalnya kecelakaan di sana. Ataupun di sini yang akan diterangkan di sini adalah nikmat sebenarnya, tetapi disebabkan digunakan dengan cara yang salah, cara yang tidak diridai, maka nikmat itu menjadi nikmah. Sebab itu kita ni di sini kita ni boleh pilih antara nikmat ataupun nikmah, tapi kesudahannya pun di sana berlainan. Nikmat adalah anugerah kurniaan yang Allah berikan kepada kita ni. Nikmat ini bukan dari segi harta sahaja. Ketenangan pun nikmat juga, kesehatan pun nikmat juga, anak-anak pun nikmat juga, dan banyak lagi nikmat-nikmat yang Allah berikan kepada kita ni. Nikmat bernafas, nikmat kita ni mempunyai anggota tubuh badan yang sihat. Kalau sekiranya seseorang itu dilahirkan dengan anggota yang indah sempurna, kemudian apabila membesar diberikan kesembuhan, ia akan menghargai nikmat tersebut. Tetapi kebanyakan orang, kebanyakan hamba Allah, majoritinya dilahirkan dengan anggota yang sempurna. Sebab itu terkadang ada yang tanpa disedari indah menghargai nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala dan indah bersyukur. Suatu orang yang bersyukur ini, kata Allah, indah ramai di dalam Al-Quran, wa qalilum min ibadiyas syakur, dan sedikit saja daripada hambaku yang bersyukur. Pernah satu ketika ada satu kisah Sayyidina Umar ini berjalan di as-suq, yaitu di pasar. Selepas itu melintas dah ada seorang laki-laki, rajulun, seorang laki-laki, dia berdoa, Allahumma ja'alni min ibadikal qalil, Allahumma ja'alni min ibadikal qalil. Ya Tuhan kami, jadikanlah aku, katanya, daripada hambamu yang sedikit. Sayyidina Umar pun tercengang, terkejut. Dari mana dapat doa ini? Nabi tidak pernah membaca doa itu secara spesifik, dengan bulat-bulat macam itu Nabi tidak pernah membaca. Lepas itu Sayyidina Umar pun bertanya, dari mana dapat doa itu? Katanya, wahai Sayyidina Umar, katanya, wahai Amirul Mukminin, bukankah adanya, katanya, di dalam Al-Quran Allah berfirman, wa qalilum min ibadiyas syakur, sedikit saja daripada hambaku yang bersyukur. Sebab itu dia berdoa untuk dijadikan orang itu orang yang bersyukur. Lalu Sayyidina Umar pun selepas mendengar itu menangis.
Sedangkan Sayyidina Umar faqih sudah tu, tahu bab fikih. Tapi disebabkan lelaki itu bercakap macam itu, ia merasa ianya ini cukup. Tapi sebenarnya memang sudah faqihnya. Ia terharu mendengar orang itu bercakap macam itu. Jadi orang yang bersyukur ini memang indah ramai. Biasanya nikmat yang diberi andai tidak disyukuri, ia akan menjadi niqmah, iaitu bala ataupun kecelakaan pula. Kalau kita bersyukur apa yang kita ni kena bagi itu, yang kita ni kena bagi itu nanti akan bersaksi. Bersaksi alaina, bukannya di sana alaina, bukan lana. Alaina artinya saksi ke atas perkara yang buruk di sana. Disebabkan nikmat sudah kena bagi tapi disalah gunakan. Biasanya Allah akan beri apa yang kita ni perlukan dan bukan apa yang kita ni minta. Kita ni minta satu benda ni, satu perkara ni kita ni minta supaya dimakbulkan. Tapi tidak dimakbulkan, diberi yang lain terpulang. Allah Maha tahu itu adalah yang terbaik untuk kita ni. Mungkin saja kita ni minta A, kalau dibagi A, ia akan contohnya semakin disalahgunakan. Contohnya ia minta kekayaan yang benar-benar banyak, tapi Allah membagi kekayaan yang sederhana. Boleh saja dengan kekayaan yang banyak benar itu ia menjadi orang yang lalai. Sedangkan dengan kekayaan yang sederhana ia ingatkan dirinya. Bukan semua nikmat yang banyak-banyak itu baik sebenarnya. Yang baik di mata kita ni ataupun di akal kita ni yang terbatas ini, tapi sebenarnya walaupun sedikit boleh jadi ia lebih baik daripada yang banyak itu. Sebab Allah lah lebih mengetahui apa yang terbaik untuk diberikan kepada kita ni. Kita ni minta sesuatu itu esok katanya. Tapi Allah lebih mengetahui kalau dibagi esok, dikompare dengan Allah akan membagi sebulan akan datang, banyak lagi kelebihan atau kebaikan yang akan dibagi semasa sebulan akan datang itu. Semua yang kena bagi kepada kita ni semuanya sebenarnya baik-baik sahaja. Cuma saja ada yang disebabkan akal kita ni yang terbatas dengan ukuran mengukur dengan akal sahaja. Sebab adutah bagi manusia ni cuma satu yang baik. Sedangkan ada yang di sebalik yang lebih Allah tahu, Allah lebih mengetahui sana tu adalah lebih baik lagi untuk kita ni. Jadi nikmat ini dia bermacam-macam. Nikmat yang paling besar adalah nikmat iman dan Islam. Walaupun hartanya tu banyak bertimbun, kuncinya tu pun kunci hartanya tu banyak, sehingga kan banyak penjaga-penjaga yang membawakan kunci itu tidak akan ada manfaatnya di akhirat nanti. Sama kisahnya macam Qarun, dia punya pembawa kuncinya ni sudah ramai, artinya banyak sudah kunci dia punya gudang harta-hartanya sebagainya. Tapi di akhirat nanti ia tidak bermanfaat untuk Qarun. Di nikmat iman dan Islam itu adalah yang paling besar. Kemudian nikmat Islam, nikmat kesehatan, nikmat yang kedua besar selepas nikmat iman dan juga nikmat Islam. Sebab itu kata Rasulullah, mintalah keafiatan, katanya, kerana tidak ada nikmat yang lebih besar lagi selepas keimanan melainkan kesehatan. Sini ya, Allah Subhanahu wa taala berfirman, fa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu. Adapun manusia apabila Tuhannya menguji, diberikan ujian, fa akramahu wa na'amahu, lalu dia dimuliakannya dan diberinya kesenangan. Fa yaqulu rabbi akramani, maka dia akan berkata, Tuhanku telah memuliakanku. Di sini
Dan di dalam hadis yang lain, kalau sekiranya kita ni mengenai dengan ujian dua, kalau sekiranya kita ni kena uji, artinya Allah juga akan seseorang hamba ni. Ada dua hadisnya, banyak peluang sebenarnya hadisnya, tapi satu, dan jika sekiranya Allah menguji satu kaum, menyukai satu kaum itu, Ia akan mengujinya. Jika sekiranya mereka redha, maka Allah akan redha. Jika sekiranya mereka marah kepada Allah, Allah lebih murka kepada mereka. Dan di dalam hadis yang lain, sungguhnya Allah jika menyukai seorang hamba, Allah akan mengujinya. Oleh itu, segala perkara yang dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada manusia itu adalah nikmat, sama ada disedari ataupun tidak disedari. Contohnya nikmat oksigen. Ini ramai yang tidak sedar bahawa ia adalah nikmat yang paling besar. Ataupun nikmat kesihatan tanpa disedari kerana masih muda, jarang merasa sakit, tidak berapa sedar akan kepentingan kesihatan. Jadi sama ada dalam bentuk yang zahir seperti harta, kekayaan, kehidupan yang baik, ataupun nikmat yang batin seperti hidayah dan petunjuk agama Islam, ketenangan dan kebahagiaan dan lain-lain, nikmat hidayah. Jadi kita ni di Brunei ataupun di bumi ini sudah payah-payahan kita ni kan mendapat emas. Mesti berusaha untuk mendapatkan emas ini. Emas ini dikira duit juga sama. Payah kan mendapat emas ketika berada di dunia ini. Mesti kita ni dengan berusaha dulu cari duit, berusaha balik emas baru kita dapat. Macam mana kita ni kan dapat syurga yang mana di dalamnya tu istana yang diperbuat daripada emas itu. Kalau sekiranya di dunia ni kita ni tidak bersusah payah, tidak kita ni namanya berguring limpang dalam beribadah untuk mencari redha Allah Subhanahu wa taala. Emas di dunia sudah kita ni payahkan cari, perlu berusaha, sekali lagi istana ataupun nikmat-nikmat yang ada di syurga tu. Ia punya emas tu jauh lebih baik daripada emas di sini. Diamondnya tu jauh lebih baik daripada diamond di sini. Sebab tu kita ni taklah kita ni bertungkus lumus, berguring limpang, artinya bekerja keras dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Nikmat yang hakiki. Nikmat yang hakiki adalah nikmat yang berkaitan dengan kebahagiaan yang kekal. Kita ni tahu, kita ni yakin kebahagiaan yang kekal adalah di syurga nanti, di akhirat nanti. Jadi di sana orang-orang beriman wajahnya akan nadhirah, wujuhu yawma idzin nadhirah, akan berseri-seri. Mungkin kita ni semasa di dunia ni dengan kita ni beribadah merasa ngalih, merasa letih, muka kita ni pun nampak letihnya. Tapi di sana tah insyaallah muka kita ni tah yang paling berseri-seri, berbanding dengan orang yang di dunia ni indah dibagikan indah beribadah, di sini tah ia banyak senyumnya, banyak ketawanya, tapi di akhirat nanti mungkin saja kita muka yang paling muram, paling dalam keadaan yang takut dan sebagainya. Lilladzina ahsanul husna wa ziyadah. Masa di syurga nanti orang yang beriman ini akan di sana ziyadah, boleh melihat Allah Subhanahu wa taala. Itu adalah nikmat yang paling besar yang ada di syurga, boleh melihat. Tapi tidak semua sini. Ini adalah yang diyakini oleh ahli sunnah wal jamaah, berlainan dengan pendapat Mu'tazilah, Jahmiyah dan sebagainya. Orang mengatakan tidak dapat melihat Allah. Tapi dalam ahli sunnah wal jamaah dapat melihat Allah Jalla. Jadi sebab itu sini ada doa yang ringkas sebelum menutup, doa yang ringkas namun penuh makna daripada kitab Riyadhus Shalihin Imam Nawawi, yang
mana doanya ini terisi supaya nikmat-nikmat itu indah hilang. Selepas itu kesehatan tadi berterusan. Kita ini dijauhkan daripada niqmah ataupun kecelakaan yang datang secara tiba-tiba. Ada doanya, Allahumma inna na'udzubika min zawali ni'matik wa tahawuli afiyatik wa fujaati niqmatik wa jami'i sakhatik. Ya Allah, sesungguhnya aku berlindung kepadamu dari hilangnya kenikmatan yang telah Engkau berikan, dari berubahnya kesehatan yang telah Engkau anugerahkan, dari siksamu yakni nikmah yang datang secara tiba-tiba, dan dari segala kemurkaan. Hadis riwayat Imam Muslim. Jadi doa ni dapat kita ni amalkan. Allahumma inna na'udzubika min zawali ni'matik wa tahawuli afiyatik wa fujaati niqmatik wa jami'i sakhatik. Itu adalah doa supaya dijauhkan daripada hilangnya nikmat-nikmat yang kita ni sudah rasa, daripada hilangnya nikmat kesehatan, daripada datangnya siksa secara mengejut, dan daripada datangnya murka Allah Subhanahu wa taala. Jadi ringkasnya, nikmat yang dimaksudkan di sini adalah sesuatu yang baik yang kita ni perolehi daripada Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan niqmah pula adalah siksa dan murka Allah kerana penyelewangan yang telah kita lakukan dari pemberian nikmat itu tadi. Jadi apabila kita ni mendengar nikmat dan niqmah ni, tahulah kita ni nikmat ini adalah suatu yang baik, digunakan dengan cara yang baik. Sedangkan nikmah adalah nikmat yang kita ni dapat tapi digunakan dengan cara yang tidak baik. Boleh jadi satu kecelakaan ataupun siksaan di sana. Sama apabila membagi nama untuk anak ataupun cucu kan nanti, jangan dibagi nama nikmah, nur nikmah contohnya, dan sebagainya. Walaupun bunyinya macam lawa, macam syarrul bariyah. Ada yang syarrul bariyah namanya. Kita nama anak kita ni katanya, awalnya aku memilih. Tahu-tahu maknanya adalah cahaya seburuk-buruk manusia. Syarrul bariyah, seburuk-buruk manusia, atau seburuk-buruk orang yang buruk-buruk yang berada di dunia, di bumi darat. Jadi itulah itu saja yang ingin dikongsikan pada subuh Jumat yang penuh keberkatan ini. Dan syukurilah nikmat yang ada dengan sebaik-baiknya, dan kita dijauhilah nikmatnya daripada siksaan ataupun kecelakaan. Itu saja, semoga apa yang dikongsikan pada subuh hari ini bermanfaat untuk kita ni semua, dan dapat menjadi peringatan untuk kita ni. Bukan kita ni tidak tahu sebenarnya ada yang sudah tahu, tapi nasihat ini bukannya untuk orang yang melakukan kesalahan saja, tapi orang yang baik pun perlu nasihat. Buktinya adalah Nabi SAW sentiasa memberi nasihat kepada para sahabat. Sedangkan para sahabat adalah sebaik-baik masa zaman itu adalah sebaik-baik daripada yang datang selepasnya. Jadi nasihat ini bukan untuk orang yang melakukan kesalahan saja atau orang bermaksiat saja, tapi adalah untuk semuanya sebagai peringatan. Akhirul kalam, subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq, wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.